Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alah dimulai jo manyabuik namo Allah nan Maha Pangasiah lagi Maha Panyayang. Alhamdulillah, puji syukur kito tuturkan ka Allah Subhanahu wa Taala, nan alah malimpahkan rahmat jo karunia-Nyo, sainggo kito dapek basamo duduak baselo di dalam balai adat ko. Salawat jo salam kito sampaikan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, panutan umat, nan mambaok umat dari alam jahiliah ka alam nan barilmu jo bariman. Nan kami muliakan, niniak mamak nan ampek suku, alim ulama nan arif bijaksano, cadiak pandai nan tahu jo alua jo patuik, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sarato anak kamanakan nan hadir di tampek ko nan mulia ko. Hari ko hari nan elok, bulan nan tarang, di bawah lindungan langik nan sahalai, di ateh bumi nan sapijak. Kito basamo mangadakan satu alek adat nan sakral, iyolah malewakan gala pusako turun-tumurun, dari niniak mamak turun ka mamak, dari mamak turun ka manakan. Adopun gala nan dipasangkan hari ko, iyolah gala nan mulia, gala nan barisi, gala nan dalam maknanyo, iyolah Datuak Malako Basa. Gala ko indaklah sakadar sabuah gala, tapi manganduang amanah nan gadang jo tangguang jawaban nan barek. Malako Basa manando urang nan cadiak dalam bakato, bijak dalam baso, aluih dalam tutur, luruih pikiran, janiah hati, sarato tahu jo alua jo patuik dalam manjalankan adat. Mako dari tu, Datuak Malako Basa wajib manjadi payuang panji dalam kaum, tampek batanyo anak kamanakan, tampek mangadu nan kusuik, manyalasai nan karuah, manjaniahan kabau. Sasuai jo falsafah adat kito, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Syarak mangato, adat mamakai. Mako, gala nan disandang wajib dijalankan sasuai jo syarak jo adat nan barlaku. Datuak ko indak hanyo mamimpin dalam kaum, tapi manjadi suri tauladan di tangah nagari. Tagaknyo luruih, jalannyo bana. Kato nan dipakai indak manyakik hati, tapi malah manjadi panyambuang silaturahmi. Kini di hadapan niniak mamak, alim ulama, jo sakalian nan hadir, dengan rida Allah, jo mufakat kito basamo, mako sahlah gala pusako ko dipasangkan ka nan barhak, yaitu Datuak Malako Basa. Mudah-mudahan nan mamangku gala ko sanggup manjago maruah kaum, mamaliharo adat jo pusako, sarato manjalankan amanah nan dibebankan di ateh pundaknyo. Mako, tutuiklah pasambahan kito hari ko diakhiri dengan pantun. Pucuak pauah di ateh pamatang, tumbuah subua di pinggang jalo. Adat dijunjuang tinggi dek urang, nagari aman rukun jo damai.